Maluya. May panisin. Ano yung bueno, anda. Meron kang tiyempo, kami nalayo. Hoy, mientras joven pa kamo, así como bueno. Sikol, Jeff. Si puede como mira mental gente, ayuda. Sikol. Si example takay kanila mira ko sa tiyan ko takay. Si Pepina, devolve kanila uli. Sikol, Jeff. Tiyan mo siya, ha? Mientras bata pa kamo, pagkita kamo grande kayo, pwede kamo siya naman temas namin. Sina. Thank you, call. A concern call. Sige. Si boss, ha? Si. Sige, kami Prada, call. na. Okay, ano. Tupad ka pala lang ko, Jeff. Badi, yato dyan, yakay! Badi. Hoy, kusaman badi. Yakay, badi. Gracias badi. Thank you badi ka di bol bete. May problema si kumigo. Sige badi. Sige, badi. May problema pa niya. Bolo, parang dahil kay. Wala kang awa!